we shall hear short stories from Ground Zero. First of all, Mr. Moba Konyak, who serves as the president of the Konyak Union Dimapur, followed by Mr. Nyawang Wangsha from Oting Village. He currently serves in the Oting Citizen Advisory. We are very thankful to these gentlemen who have come all the way to be with us here today. At the very outset, I thank the Forum for Naga Reconciliation for organizing such a public lamentation program on the theme Memories of Oting and the Nagas, whereby the heinous act and atrocities of Indian security forces upon the innocent civilians under the impunity of AFSPA can be imposed to the world. Sorry, can be exposed to the world. I, on behalf of Konyak, take this opportunity to thank all those individuals, civil societies, organizations, and churches for empathizing with us on the massacre of 13 innocent daily wages earners and injuring several others on the 4th of December 2021, which shall be remembered as a black day in the history of Konyak. Various political parties and many Nagas civil societies, organizations, not just of Nagaland based, but also of Arunachal and Manipur, irrespective of our past differences, have reached Oting village to express your solidarity and support. And still many extended your support through prayers, some through financial assistance, some of you even volunteers to donate blood to the injured victims. We are overwhelmed by your kind gesture. However, looking at such a gesture, it's only made me realize that every one of us are victim, in one way or the other, of the colonial and inhuman act called the Armed Force Special Power Act 1958. I believe that those wounds buried deep within us resurfaced on 4th of December, and that we could feel the pain of those loved ones who were murdered and injured. And instead of sitting back at the respective hometown and saying, "Oh, the incidents happened at Mon Town, it is very far, what can we do?" Your conscience did not allow you to do that. You did not think of the distance. You pack your bags and reach out to the family members, the community, to visit the site. This again, my dear leaders, shows that we are brothers and sisters and that we can be united. How long must we suffer? How many more brothers, sisters, mothers, and fathers must be lost due to the same barbaric and vested Indian Army personnel just to claim gallantry award and promotions of cost of lives under the tag disturbed area and impunity of AFSPA? Let us seize the opportunity to unitedly fight against the Draconian Act till it is repealed. Enough is enough. My dear leaders, that very evening, it is in the daylight, they were on the way to home, expecting that they will be attending the evening service. That was on Saturday. The next day is a devotional service. Very unfortunate, they were gunned down. Therefore, Nagas, we are united. But through this Oting incident, we have come more closer and more united. Let us fight together. Thank you. Doctor Reverend Allen. Aru yate kiman jun bi FNR te leaders khan ase, sob ke ami la family, aru on behalf of ama Oting village pra apna logote suk Isor laga morom salam janai di ase. Moi dusra kotha para nokobo, moi Nagamese para kobo, bhal para kobo karne. Aji yate moi khara kura toh moi etia bi bacha khan laga chehra sob moi logot ahi ase. Miracle ase. Isor toh jinda Isor ase koine moi biswas dangor ase. Bishi manu ekta ekta guli para murise. Moi starting para koi dibo. Hoile bi moi ke portion din detail jana toh charta magazine, charta magazine mara majote namora Isor para bachai dia apuna khan logote etu life testimony nishina bi, history nishina bi, etu kobo karne ami ke bachai dise. Isor logote thanks di ase. Patna te hutai din motob kuribo koine biswas hoi ase. FNR leaders khan aji Oting laga nam te ekta program Naga manu khan para organize kura dikhi kene ama Oting Konyak sob manu khushi paise, ama khan eku dibo nwaribo, hoile bi ama Naga manu logote Isor para ashirwad dibo koine biswas hoi ase. Moi mara mari rati te moi homa nai. Chokom kura manu loi kena aha time te moi mon te enaka pratna kura time te moi Bible chapter ekta dikhaise. Moi Psalm chapter 119, verse 105 tu moi ke ekta dikhaise. Ki ase moi tu najane. Tate ki likhise etu bi najane. Hoile bi moi tu public ke morom bishi kore. Thik etu din tu Saturday rati ase. Evidence thaka manu karne moi tu detail kobole olai, ami record kuri kena rakha kobole nohoi. Ami ki tu dise, olop man lamba hobo pare, alchi nalagibi. Moi Isor nam te kobo. Moi hosa kotha kobo. Etu nisina tu misa koise koile pap pabo. Moi Saturday rati te ama chokra samte aise, ama dangor chokra tu. Ami kam, moi yat pura Wednesday din te Kohima pura jai kene ama kam kura jaga te rukhise. Tai ma pura ami laga chokra nam tu Yenwang ase. Kunuba kunuba tu YouTube te dikhi thakibo. 5 Minutes band te Hindi gana kuri thaka tu ama laga dangor chokra ase. Huru wala chokra tu yate ase, engineer ekta tu, ama huru wala tu. Tinta bacha ase. Ami Christian family laga bacha ase. Ami laga ama every Friday ami karne pratna kore. Fasting loi. Ami ama family karne. Ama tu 95 years etia ase, hoile bi chukri nisina ase tai bi. Oting te dhorom first ana time te baba ama duita para bi first dhorom loa family laga bacha ekta ase. Moi Sunibar din te 3 baji pongchibole time te moi ama chokra ke koise, "Yenwang, mas, kecha mas, local mas olop ase, apuni Mon te shortcut para jabi." Ma, baba, ma aro ami la grandmother logote, grandma logote etu local mas tu khilai dibi koise. Ama chokra para jawab dise moi ke, "Baba, moi aji bishi bhagor lagise, kali Sunday din yate thakibo. Bia pabo neki?" Koa para, "Ekku nohoi. Moi Tizit laga labour khan logote olop sai kena ahibo, moi jai kena ahibo, tetia tu moi Mon te moi pongchibo. Apuni thakibi." Tai ke moi jabardast kora nai. Thik etu time te tai jaise koile, thik etu time te jaise koile, ama chokra joa timing te army khan para guli kurise. Ami tai ke chari kene moi Assam hoi kene jaise, moi ketia Nimnagar te pongchise. Nimnagar te pongcha time te public khan para ami logote phone kurise. Apni public ke morom nai. Kun larai kuri ase, larai kuri ase, larai kuri ase. Bomb phuti ase, guli automatic mari ase. Apni ghurai ahibi, ghurai ahibi. Moi ke mati ase. Moi tu kotha koi, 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 koi ne najani kene moi Mathurapur te pahunchise. Ekta ahe, ekta phone kore, ekta off kurile, ekta call kuri, kuri kene moi Mathurapur pahunchi kene moi driver ke koise, "Driver, turn kuribi, turn kuribi." Tiru te gula guli hoi ase, ama duita tu etu public chari kene jaile jodi nohobo. Public dukh pabo, army aru underground laga lagi hoise neki, dukh pabo, koine ama duita jai ase. Ja time te Nimlagot pra moi ama SDPO logote phone kurise. SDPO, Tizit laga SDPO ke. Apuni joldi ke Tiru pahunchibi. Tai Yanu jabo koine ready kuri thakise. Yanu laga program cancel kuribi. Apuni ahibi joldi ke, moi Tiru te ase. Joldi immediate ahibi. Aro off kuri kene moi tai khan call kora time kati kene moi aro bichari kene SP ke phone kurise. SP, moi SDPO logote information di dise. Etia 1 2 3 te SDPO pahunchabi. Etu time te andhara tu hoise te misa nokobo. Time, etu time te time laga bhabna bi nai. Ketia moi Tiru pahunchibo? Moi ketia Tiru pahunchibo koi kene 1 hour, half hours lua nai. Thuli enaka gari pola tu non stop ekta ekta lote chance dia nai. Hoile bi ama driver pra ekdam line mari mari kene pahunchise. Pahunchi kene moi VG khan matise, council chairman, Tiru laga council chairman matise, VG post commander khan matise. Etia, etia, etia strike kuribi, tomar uniform loi kene ahibi. Public morise, etu bi aman jabo lagibo. Sepai morile bi aman jabo lagibo. Ekta morile bi aman sabo lagibo, kile ama la jurisdiction ase. Kile Oting tu martyr village ase, Tiru tu aman laga bacha khan ase. Aman Tiru te kam kore. Tate VG khan mati kene SDPO ke phone kore, "I am on the way, I am on the way," koise tai. Ahi ase, ahi ase. Moi bi mane sepai collect kuri kene aha time te olopman late hoise, ahi jabo, etia pahunchi jabo koa time te. VG gate te thaka time te gari tinta ahise, army khan laga. Moi rukai dise. "Kahan jana hai?" To nami kene koise. Assamese pra moi logot koise. Opor te jabo. Opor te kile jabo? Ki kuribole jabo? Iman gula guli hoise, toman etu ambulance khan loi kene kot jai ase? Kot jai ase kobi? Nohole jabole nidibo. Ami tu etu manu ase, etu manu ase, moi sob introduce kuri kene, etu manu ase, ami faltu manu nohoi. Aman tu risk lua manu khan ase. Kobi kot jabo? Upper Tiru jabo. Upper Tiru ki kuribole jabo? Army khan pra matise. Kile matise? Saise, check kuribi. Army khan ase na nai, ene ki check kuribi jaise. Tate gari te manu nai. Khaki dress lagai kene thakise. Upper Tiru jabo na? Nama time te aman apni khan tu yate rukibo lagibo koi kene ja time te moi SDPO logote report dise, moi SP logote report dise. Report di kene moi ready kora time te, najani kene ekta ekta logote manu arrange kora time te, bosti manu khan pra tham tham phone kuri ase. Tai la bosti pickup gari laga piche te aha gari tu, bike khan tu Pioneer Road ekta purana ase, long, etu lamba rasta ekta ase. Tate pothai kene tai khan pickup gari etia tak pahuncha nai. Etu ki hoise, apni khan inquiry kile loa nai? Koine moi logote ena koa pra moi jana jana army la sahab khan logote moi para tak call kurise, sob switch off. Iman bhal pack kuri kene thaka switch off kuri kene paise. Naginimora la CO ke bi phone kurise, switch off. Etu pra moi olop mon te kiba nisina lagi jaise. Ai, etu tu nohobo. Aru bosti pra ahi ase, bosti pra aru khobor di ase. Aman tu namibo. Etia tak tai khan la switch off hoi ase, pickup te aha khan tu switch off hoi ase. Aman namibo, namibi. Aman bi ahibo. Aman Tiru pra ahibo, toman tu nami kene log pabi. Aman tu ama la area te. Aman nija rasta ase, etia koa James tu ama didi la bacha ase. Ready kuri kena aman thaka time te SDPO tu ahi jaise. Ahi kena aman kuntu Pioneer pra bona bridge ekta ase. Etu napongja jaga te tu koila kam kura jaga ekdam town nishina, mane mukuli jaga pongja khan tu sob dikhi ase. Eni business kura jaga howa karne dukan, huru muru dukan khan kuri kene tate sob tate sitting kura khan, tate boha khan bishi ase. Tate aman pongchise. Near aman 50 something manu aman tate jama kuri kene thaka time te phone ahise. Kandi ase. Ama chokra khan sob mari kene khotom hoise. Pickup te khune khun ase. Ki kuribo? Ki kuribo? Ki kuribo? Kene kandi ase. Ami bi najani kene gari log kuribi koine ami aro SDPO amakhan sitha jaise. Sitha jai kene kinaka hobo, ki nohobo najane. Aman jua tu army laga ambush te humai jaise. Mane ektai rasta thakise, Assam te jabo karne reporter khan sob pongchi kene dikha khan ase. Ektai rasta thakise, tai khan olabo karne etu dolong kinar tak tu tai khan pura both side te ambush jaise. Busti te jua rasta te tai khan ekta gypsy rakhi kene, aru ephale tu dusra gari khan rakhi kene tai khan enaka thakise. Pongchi bole time te, etu dorwaja nishina thaka time te, bacha khan kandi bole shuru. Etu nohoi. Dead body etu nohoi. Etu lokai ase tu, etu nohoi neki koine tai khan gari cholabole shuru hoise. Gari cholai kene shuru howa time te, gari te kisim kisim phuti bole shuru hoise. Moi SDPO ke tani kene, aji to nohobo, nohobo koine ami back kurise. Nai, nai bole, amakhan back kura tu dolong aru etu jola majote half phorong nishina aman back kurise. Etu time te automatic mara, Pakistan lote bi eman mare na namare najane. Guli mara tu hisab nai ar automatic phuta tu. Mane ami bi najane, ami bhabana kurise. SDPO to blind fire ami la cover kuribole, blind fire marise neki koine moi bi ekbar to bhabana kurise de, dolong pongja time te. Dolong pongji kene, ketia ama left right te kereng kerang kereng kerang marise, tetia to SDPO laga bunduk nohoi. Kele bunduk laga guli tu enaka ahi ase, etu nohoi koi kene moi jani jaise. Dolong par kurise, VG post commander, ama ang laga huru baba la bacha, aru ekta chokra nala te chap marise, aru ama osor te ekta theng mari kene bhangai dia dikhise ami nija. Chap mara ami to ephale chap maribo koile bi mukuli, ephale chap maribo koile bi pura dumping, aru moi chap maribole jaga nai. Upai nai, moi to 250 meters nishina ami polai ase. Etu time te to bacha khan ke nasai kene khali ami ke dikhise tai khan. Tinta motorcycle ase, ekta gypsy ase. Khedai kene mari ase, moi to moi la jacket ke patak, patak, patak kuri kene pathor pura lagi ase. Moi to etu bi guli lagi no kene bi bhabna kuri holi pala to halka para polaise. Ama age te to pura thuli, thuli, thuli hoi kene ahi ase. Isor para guli tu kot kot te pathai dise, moi kobo nware. 200 meter, 215, 200 nishina. Etia measurement kuri libo enaka wala. Last te ami upai nathaki kene chap marise. Ami la theng bi ulta hoise. Chap mari kene ja time te ami logote pura aru marise. Ami logote, ami chap maribole time te tu tai khan la cycle girise. Ama osor te. Giri kene tai khan ruka time te moi chap marise. Khali matha ekta enaka logai kene, pata ekta para logai kene sai thakise. Tai khan la light bahar te ekta manu ke morai kene dikhise. Mari kene girai dia dikhise. Ama osor te choi jun manu morai dise. Aat jun manu ama osor te jokhom paise. Ami laga driver, etu bi jokhom paise. Ami laga gari ke niche te tyre osor te, etia bi gari te tyre ke guli laga dagi etia bi ase. Khaki dress, khaki dress dikhile ama khan tu bachibo neki koine bhabana tu kurisile. Leader khan ase koine koile jodi ama khan tu bachibo neki koine bhabana kurisile de. Ami public ase koine bi bishi hala kurise. Mana nai. Ami laga Designation tak koi kene bi hala kurise, mana nai. Khaki dress dikhi kene bi marise, kopal bhal SDPO, VG khan ke bi bishi marise, laga nai. Falkland te lokai kene thaka bacha duita bi torchlight pa bisari bisari kene marise. Kot jaga te gari cholaise, kot jaga te accident kurise, kot jaga te laga lagi hoise, etu pra 1 kilometer adha nisina tai khan guli mari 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 kene jaise. 1 kilometer adha nisina tai khan guli tu mari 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 kene tai khan back kurise. Etu pra moi helipad te koa, ama funeral service te Indian soldier nohoi, terrorist ase. Moi eni koa nohoi, moi koa ase etu. Indian Army nohoi, tai khan terrorist ase, tai khan tokait kuribole aha ase. Etu time te, etu kotha kobole bi mon ase moi. Iman time te, iman din majot te, kokai bhai khan, kiman faction ase, motob kuribi koina aha, tax mangibole aha, etu khan toh public ke kile mari ja, man ke maribi koina ekjon manu bi awaz nai etia tak. Kun awaz kurise? Army karne kun khushi paise? Kunu bi khushi pa nai. Hoile bi aman kokai bhai majot te bi awaz kurise koile, aman olop khushi pabole thaka. Kunu bi awaz kora nai. Bishibhag Naga manu khan, ama khan tu ekta ekta lo mon namilile, kinaka Chandan Garma logote jujibo, ekta mon hobo lage. Aji ama Oting te ase, Mon te ase. Moi dead body loi kene aha din te, Mon te thaki kene, Assam Rifle camp jola time te bi dead body ama osor te loi kene ahise, injured kura khan ama osor te loi kene ahise. Oting manu, jokhom kura manu tu 16 manu ase. Mora tu 13 manu ase. Pure Oting. 16 manu jokhom kura manu ase. Mora tu 13 manu ase. Mon te next din 5 December te. Aro etu laga khong te Konyak gusa hoi kene aro charjun aro jokhom paise, ekjun manu aro murise. Oh, pasjun. Sob milai kene tu 21 injured ase. Aji Mon district te ase, kali dusra district te hobo. Naga ama khan tu tai khan la handicraft naki? Tai khan ketia maribo bhabna kora time te mara jat naki? Etu karne ama khan nijar Bhagwan ke bi hudi kene ama khan bi ekta tu aji tu mon tu bodli kuribo hobola koine bishi mon dangor kuri ase. Kandi ase, chokra khan tu, ami la public, ami la bacha khan khotom hua sai kene porson din bosti te aro ghorai ja time te moi kotha olabo para nai. Kunuba tai ma ahi kene moi ke boxing mare, kotha kobo nwari kene. Kunuba tai kokai ahi kene moi logote boxing mare, kotha kobo para nai tai khan. Kote haraise koine. Moi bi tai khan la chehra sai kene to moi bi kotha kobo para nai. Ki karne innocent public ena khotom kuribo lage? Etu karne aspa aman jaga te thaka, etu kinaka wapas korai dibo? Ami bosti manu khan logote etia tak aman jai kene jokhom kora jaga te etia tak bi pratna kora nai. Etia council chairman ba moi logote koise, "Apni etu meeting te attend kuribi." Aman toh etu jaga te jai kene hoile bi pratna toh kuribo olai. Government para dia rasta bi nohoi. Har kisim kotha olai. Porson din council logote boha time te ekta group aha para koi, moi koise, "Apna khan toh group laga naam te ahile jodi moi receive nokuribo aman. Personal log kuribo koile receive kuribo koine ekta party ke moi koise de." Kile? Khushi pua nishina dikha para. Moi direct koi dise. Aji Oting amakhan Konyak Naga kandi kene thaka time te kiman Isor ke biswasi khan ase. Apuna la pratna, apuna la pratna te modot kura amakhan ke bishi dorkar ase. Moi Oting khan lote etu koise, etia kunuba tu guli ke matibo, kunuba pani te matibo, kunuba dusra jaga te matibo, etu Isor para amakhan ke ena mati ase hobola. Ekbar tu gussa nohoi kene, ekbar tu Isor logote amakhan bi bisaribo. Naga ase, ama logote kotha kobole tu. Leaders khan ase, tai khan para decision dibo, ki kotha kobo. Amakhan tu Matthew 5:9 te koa nisina, sob logote peace banabo. Enaka koi kene, etia tak enaka rakhi kene ase. Aji kiman jun yate ahi kene ase. Sob manu, ami tu sida sidi koi ase, miracle, Isor logote moi thanks di ase. Iman guli para bachai dia tu. Aro innocent public mari kene, tai khan underground banai dibo karne, tirpal te bandi kene, tate army laga uniform hali kene, etu dead body loi jai kene, Assam te loi jai kene, tai khan etu enaka poa karne, amakhan marise, kobo karne, tai khan para tak tu banaise. Hoile bi, jinda Isor para tu, ama life bishi jaile bi, bacha khan para rukai kene, etu dikhabole dise, etu bachabole dise, hoi kene, ki tu hosa ase, etu reality janibo karne, biswasi manu khan ahi kene sob eyewitness dikhise. Etia bi sob jun logote kiman tu biswasi manu khan ase, jokhom kuri kene thaka khan karne pratna te modot kuri dibi. India para moi bishi bhag party laga meeting te jai, Kohima Dimapur te. Etu time te moi hunisile, Christmas gift dibo Naga ke. Christmas gift ekta dibo. Apna khan bi kunuba tu hunise hobola, ami ekla huna nohoi, moi meeting hall te huna laga kotha koa ase. Meaning, solution dibo, Christmas gift dibo koa tu, ama ki tu, ama Oting manu tu, Christmas gift tu, dead body paise. Injured hua paise. Indian tu ama lote Christmas gift etu dise. Etia bishi manu Christmas hospital te lobo. Bishi manu cemetery te lobo Christmas. Sob manu koi kene jai ase, notun marriage ase. Kunuba 2 mahina bacha chari dise, kunuba 3 mahina chari dise, kunuba engage hoi kene 2022 te February mahina te shadi kuribo kene kotha khotom hua. Etu chari kene sob kiba hoi jaise. Etu laga family, etu laga manu khan karne apuna la modot tu pratna he, Isor logote pratna te modot kuri dibi de koi kene moi laga kotha iman te ase. Moi ekla kotha koile jodi ami laga kotha ke alsi bi lagi thakibo, hoile bi evident proof ami jai kene moi media khan logote bi bishi bhag logote moi interview loise kile ami nija jai kene ami logote mara laga ami nokoile jodi Isor osor te bi ami tu mon aram nai, manu osor te bi mon aram nai, etu karne moi sob koi dia laga ase. Etu karne ami aro ami la bosti laga nam te apuna sob logote salam di ase. Jinda te thaka khan aro mura manu khan karne tu hodai din ekla thaka time te, group thaka time te, kote thakile bi ami la bosti, ami la family aro ami laga Oting citizen, etu khan karne pratna te hodai din modot kuri dibi de koine Naga manu khan logote etu request janai di ase, aro kiman jun yate organize kuri kene aji khotom kurise, etu khan logote thanks dia laga kotha janai di ase. Thank you. Thank you, President Mosa Konyak and Paje Nyawang Wangsha. Nangi pungao e tam jine tuman kungkum minyong bu phana kawang mui manchi.